Dích no duit Sahara. Kaje maratatu. Conas atatu. Cain hui will to. Ceart leor déanaimis seo. Is líne seo. Is líne seo. Is línte seo. Olann. Is olann seo. Píosa olann. Is píosa fada olann seo. Tá an píosa olann fada. Is píosa ghearr olann seo. Tá an píosa olann gearr. Eireaball. Tá eireaball fada Fred. Tá eireaball fada Junho Freisin. Freisin no chomh no fosta. Rugadh Fred sa tSín. Ach tógadh san Astráil. Rugadh no Rugadh. Is as an tSín Fred. Tá cónaí san Astráil inis. Rugadh Junho sa chomh has. Tógadh sa chomh has ach inis tá sé ina cónaí san Astráil. Tógadh no tógadh. Seo Aislein. Aislein is NMD. Is as éirindí. Is as bailíocha clíodí. Mise, rugadh agus tógadh mé san Astráil. Tá mé I mo chónaí san Astráil. No tá cónaí orm san Astráil. Cat. Mó chat. Is seo mó chat. Is necochan anam mó chat. Watch. Is necochan a hanam. Necochan is anam D. Rugadh necochan sa chapón. Is as an chapón I necochan. Is chapónach I ach anis tá cónaí uirthi san Astráil. Fan nóméid, fan bomitse. Ulchgháin nó ulchgháin. Is I achana ahanam. Athena. Ahana is anamdi. Is as an nreig I achana. Rugadh sa chreig I agus tógadh I san achan. Athens. Is grégachi. Is ulchgháin nó ulchgháin iad seo freisin. Arrogant. Ceannaí mé iad in Hokkaido sa Japón le harrogant. Is Japónacha iad.
is nachher isio, is cobra-i, is as an Egypt-i. Coastich, castich, codit, no cadastich, co ruguhu, co rugahu, co toguhu, co will to idachoni anish. Scríb do chuid fragri hís sna túrami. Well, sin é don lá inniu. Slán go fóil,